Oqaluttuamik malinnaanerput maanna nangipparput, mumereernermi bronzenniuttut aallartinnissaat maanna utaqqiinnarparput. Aqqa Olsen aamma Minik Lyberth Nuummiuni paarlaapput. Taamatuttaarlu aamma Minik Jeremiassen taarserlugu normu 10-mi kiatsili Kjeld Frederiksen isertinneqarluni. IT-79 arsaattuminik taarsiinianngikkallarpoq. Aamma IT-79-iminngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq. IT-79 baneføreria imaluunniit sungiusaasuutigaluni arsaattua iligiinnut aamma pingaaruteqarluinnartartoq. Kaassannguaq Zeeb ippigisaqarnini pissutigalugu ullumikkut arsaqataanngitsoq, tassa angunniunnerit nalaani Aqqaluaq Lund iseqertitereersaanut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Ala. Ala. Nuummiut tassa paarlaanera malunnarpoq saassussinerunik ukua isertinneqartut siuarsimanerujussuupput uku anillattuninngaanniit, taamaammat naatsorsuutigissavarput saassussinerunissaat, kisiannili aamma aappaatigut ila illuatungaani inissaqarnerulissapput IT-kkut. Tassami isertiteriarniarnissamik pinngitsooratik misiliisariaqaramik Nuummiut. Taamaappoq. Tassa muminnissaq sioqqullugu maanngaanniit aallakaatitsinitta nalaani eqqaatsiarparput, avannaaninngaanniit ukioq manna annguttuusut UB-83 taavalu ukiorpassuarni unammersuarnerit naggataarneqarneranni avannaaniit annguttuusartut FC Malamuk ukioq manna peqataanngitsut, kisianni tassunga aamma nassuiaatissaavoq ivigaasaqqanik qallikkanik arsaaffiliortiternermi Uummannarmiut aamma tullinnguukkamik, maannakkut Uummannap arsaaffiata, aasaq manna arsaaffiata suliarineqarnera pissutigalugu FC Malamuk maannakkut angutit inersimasut unammersuarneranni peqataanngiinnerallarpoq. Suu, angunniunnermut arsaaffigissaarnialeqaat ukiup tullia. Malunnarpoq. Illoqarfiit tassa sineriak tamakkeriartorpoq. Sisimiormiut tassa aaqqissuisuussaagaluarput pissartanngorniunnerit naggataarneqarneranni. Sisimiormiut arsaaffissaat naammassinngimmat unammersuarnerit maanga Nuummut nuunneqarnikuupput, kisianni tassa aasaq naarianngitsoq Sisimiormiut aamma ivigaasaaqqani arsaatalerumaarput, qanittunnguamik tamanna pissavinnarsivoq. Taavalu soorlu eqqaatsiareerput Uummannarmiut aamma arsaaffittassamaalerput, Aasiaat Qasigiannguillu aasaq manna ivigaasaaqqani qallikkami arsaaffittaarput, aamma Qaqortoq. Paamiut aamma ivigaasaqqani qallikkami siorna arsaaffittaarput. Tassa ukiut tulliuttut arsaaffimmik atugarissaarneq annertusiallappoq. Suu, tusaamanarpoq aamma Narsaq pitaarsimapput aasaq manna. Taavalu Ilulissat arsaaffissaat arsaaffitoqqamiinnani allamiittussaammat taanna piareeriarpat taanna aappaagu piareerniartussatut pilersaarutaannguatsiarpoq. Maniitsumi aamma tassa eqqartiterneqartussaq allinissaanut eqqaaneqarpoq qanittukkut. Kuluk Ezekiassen periarfissarsiorpoq. Malik Christensen, Kuluk Ezekiassen. Iluatsinngilaali. Aqqaluaq Lund arpatassinneqarpoq. Aamma. Ja. Periarfissarsiulaaginnaavittarpoq. Ja. Aqqaluaq. Piareersimanngittoqaallappat. Piareersimanngittoqaallakkaangat isertitseriarnissamut periarfissarsiortarluni. Minutsit siulliit malunnarsereerpoq Nuummiut paarlaanerat målinut qaninngornerujussuupput, immikkoortumi siullermi naleqqiullugu Kjeld Frederiksen aamma målereerluni periarfissarsiornikuuvoq. Christian Brock isertitseriarnissamut periarfissaqarpoq kisiannili isimmeriarnerani eqqornersiungaatsiarlugu. Aamma takanna kinguarsimasut ilaat Morten Fleischer seeqqummersimagallarpoq, naluara qanorpiaq pisoqarsimanersoq. Tusialluni takanna nikuippoq kisianni taarserneqarnissaminik noqqaarpasinngilaq. Ja. Unamminerup siuliini aamma singernini ippigillattaarpasikkamikku immaqa taanna. Pigiga aamma. Annernartua kiiginnariarlugu bronzinnakkusuppoq. Taamaappoq. Arsaaffiup sinaata tungaanut arsaq animmat IT-79 ilummut nalutsiussanngorpoq. Nuka Peter Ottosen. Arsaaffimmi isiginnaartut suli amerliartuaarusaarput. Aamma sila atoruminarluinnarpoq. Lars Peter Broberg, Hans Karl Berthelsenimut, Hans Karl Berthelsen taava aamma qeqqani Ivik Paulsen tikissimaneqanngilaq, Hans Karl nammineq periarfissarsiorpoq. Uunali sakatsineq frisparkimik kinguneqassanngitsoq, Michael Egede Jensen ussersorpoq. Ikusimmut. Aap. Taasaanerpaat. Nalilerpaa. Aamma oqimaassutsimikkut assigiinngissutaat tassani. Suu. Malunnarsiinnarpoq imminnut tamarmik sarmiutigalutik arsamut siulliuniukkamik Julius Motzfeldt uani unamminermi isertitsisoq siulliulluni maannakkut iliminik tunisaqarani qeqqanoorigaluarpoq. Minik Kleemann. Tassa immaqa aamma taanna periarfissaq Hans Karlimut takkuttoq ersiutaavoq Nuummiut paarlaannerisa kingorna ukua isernikut siuarsimanerugamik immikkoortumi siullermi isersimasut kinguarsimanerullutik immaqa taanna matusimassagaluarpaat periarfissaq. Kisianni tassa kinguaqqigami allatut ajornartumik tassa saassussinerusariaqarami Nuummiut. Hans Rasmussen. Minik Kleemann. Kjeld Frederiksen. Immaqa nammineq. Ja. Misilissimasinnaagunaraluarlugu Kjeld Frederiksen. Tunniussiinnarami. Taama illuatungaani sukkasuumik IT-79 periarfissarsivoq Julius Motzfeldt. Qeqqanut tunillualaappaa periarfissarujorujorujorujussuaq. Nuannissaa ajornarnerugunarpoq. Uanngaanniit takullugu isertinnissaaninngaanniit. Arriitsinnaat takulaassavarput. Aana. Aajuna Julius Motzfeldtip massinnermini takugamiuk sumi inissisimanersoq tunillualaavikkamiuk tassalu siumut kaamilaaginnagassaq isimminnerliorlugu ugguartupilussuuvoq paasinarpoq aamma. Suu. Tassa taanna. Aappassaa isertitsiffissaraluani. Suu, tassa taanna Jakob Fleischer. Nuummiut isertitseriaannginnamik arsaq annaallugu taava qeqqaniittut tamarmik siuaqqallutik inissaqartorujussuugami IT-79-ermiunut. Qanut. Nuka Peter Ottosen niaqornillugu arsaq anisikkaa, indkast Nuummut. Arne Frederik Simonsen ilummut nalutsissalluni maannakkut piareerpoq. Anders Frederiksen. Hans Rasmussen. Tamarmik Nuummiut maanna siuaqqapput, IT-79 sukkasuumik saassussinissamut periarfissaqarpoq. Taakku illuatungerpiaani Julius Motzfeldt tunineqarpoq. Qeqqanoorneqartoq, kia siulliuffigissavaa? Christian Brock, Arne Frederik Simonsenimut. Lars Peter Broberg. Iliminik tunisaqanngimmat. Minik Kleemann. Aqqaluaq Lund. Kjeld Frederiksen taakani tikissimaneqanngitsoq. Ja. Takunnguatsiarunaraluarpaa kisianni nammineq aamma periarfissarsiorniarnermini uani akimmisinneqarluni. Anisinneqarpoq arsaq IT-79-imit, taamaalillutik Nuummiut indkastilerput. Hans Rasmussen. Minik Lyberth. Aqqaluaq Lund. Periarfissarsiorput. Arsaarneqarpulli. Sukkasuumik saassussinissaminnut IT-79-ermiut periarfissaqarput, Hans Karl Berthelsen, Ivik Paulsen. Julius Motzfeldtimut isuatungaanut tunniuteriakkani sakkortuneqarpaa. Tassa taanna ulorianarsinnaasumik Nuummiunut pisoqarfiullattaarpoq isertitseriaaniarluni nukiit tamaasa siumut inissillugit målip saavani periarfissarsiorniarneq arsaq annaaneqarniariartoq IT-79-ermiut uku arlalinnik oqilasoortaqaramik isertitseriarnissamut periarfissamik pissarsiffigingajallattaavaat. Tassa taamaattumik naggasertarnissaa måleriarnerni pingaaruteqarpoq piffissaqarniarsagaanni inissereerniarnissamut IT-miut arsaq tigugaangassut. Taamatut annaagaanni suli måleriarnani sukkasoorujussuarmik periarfissaasarami saassussinersut. Aajuna aatsaaginnaq pisoq. Aap, Christian Brockip niui Julius Motzfeldtip arnaarami. Ja. Taamaalilluni Nuuk frisparkertussanngorpoq. Qeqqanoorneqartoq. Steffen Høegh Møller. Ajornartorsiutiginagu Hans Karl Berthelsenimut maanna tunniuppaa. Hans Karl Leif Eskildsenimit naallerneqarmat mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqarsinnaalluarpoq. Aamma Leif Eskildsen dommerimit Michael Jensenimit aggersarneqarpoq. Aajuna arriitsinera takussavarput. Aap. Professionel frisparkinik taaneqartartut. Aap. NUK-miit nummer 13. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. NUK-lu taarsiilerluni. Isissooq Morten Lyberth ippassaq semifinalemi Nuuk sinnerlugu isertitsisuusoq. Morten Lyberth isertinneqalerpoq Minik Kleemann taarserlugu. Lars Peter Broberg isimmitsisuussalluni maannakkut piareerpoq. Dommeri, linjedommeri. Lars Frederik Lundblad. Aalaterimmat utaqqisoqarsimasoq nalunaarneqarpoq. Ingerlatiinnaavik Kjeld Frederiksen arpatassinneqarpoq. Morten Fleischerilu siulliuniupput, aamma Morten oqilalluinnarpoq. Ippigisaqarneraangaat. Ja. Sukkatsikkaangami. Taamaappoq. Qanorli ippigisaqarani. Ujamik bronze naammassimassavaa immaqa. Suu. Hans Rasmussen, indkast. Peter Fleischer. Hans Karl Berthelsen. Peter Fleischer uani unamminermi takusaqarfigivallaanngilarput, unamminermi siuliini arsamik ingerlatsisaqattaarniarnipilussuusaraluarpoq aammalu isertitseriarnissamut periarfissarsiortunut akueriataarsinnaasarluni. Ullumikkut aamma Nukannguaq Zeeb ullumikkut isersimaqqaanngimmat immaqa tunuata tungaanut taanna kinguarsimasuni paarsineq isumaginerunnguatsiaramiuk suaqataarpiassanani. Suu. Inissisimagami. Kisianni tamatigunngajak perikkoortarpoq arsaq IT-kkut assersuisimaninngaanniit midtbanemi imaluunniit siukkanut ingerlanialeraangami qeqqani apparusaartuaannarami arsaq ornillugu tuneqqusaartarluni. Sioqaatigisariaqarparput Hans Karl Berthelsenip uani unamminermi arpaffik annertoorujussuaq arpappaa assut Suni tamani akuuseqattaaginnaavippoq. Aqqaluaq Lund. Morten Fleischerilu siulliuniupput. Suli ingerlanniarsarivaat Nuummiut arsaq. Aqqalu Larsen. Pakaanniarsarivoq, tunniuteriaraali asserneqarluni. Paatsooqatigiinnikkut. Ja. Nuummiut arsaq tunineqatilaaraluarlugu annaavaat aamma Ivik Paulsenip arpatassiissutiginiakkani sakkortuneqarlugu. Malik Christensen, IT-79-iminngaanneersoq, anisimatsialaarami naluara arlaannik iluarsisaqarniarluni taama pisimanersoq kisianni iserpoq arpalluni ippigisaqarpasinngivilluni. Aap, qinngamigunngooq aaleraluarsimagami taamaattumik anisimatsiareerluni maannakkut iseqqereerpoq. Arne Frederik Simonsen. Nuummiut isertitseriarnissamut periarfissarsiorniassagunik tunioraannertik soorlu sukkatsinnerusariaqaraat IT-79 inissikkaangami taamatut maannakkut inissisimaffimmitsut assut qaangeruminaartinneqartaramik Nuumminngaanniit Nuka Peter Ottosen. Minik Lyberthimit iluatsinngilluinnarpoq. Suli Minik periarfissarsiorpoq. Arsarli anisimavoq. Halv timengajak. Amigaataavoq uani unamminermi, bronzemik anniunnermi. IT-79 marluaqqaltik siuaqqapput. Isertitsisuupput Julius Motzfeldt aamma Jakob Fleischer. Jakob Fleischer marloraarsimasinnaagunaraluarpoq. Periarfissarujussuaq. Ja. Julius Motzfeldtip tunniussaa atorluanngitsooramiuk. Nuuk frisparkertussanngortinneqarpoq. Kjeld Frederiksen periarfissarsiorniarnerani tunuaninngaanniit tajanneqarmat. Takussavarput una frispark qanoq kinguneqartissinnaajumaarneraat. Kjeld Frederiksen. Toqqaannaq iserteriassanerpaa. Aarimmi misilippaa. Målmand saappiannguani Peri Fleischerip niaqquminik akimmisitsingallartillugu. Måli arsaq isinngeqqalaarpoq. Inissilluavikkaluarpaa Kjeld Frederiksenip. Ukua pisut qaangiutiimissiilaarlugit arriillisinnerani takoqqissaajunnersuarput. Morten Fleischer periarfissarsiorpoq. Lars Peter Broberg qeqqanoorpaa. Aamma målisaannguanni Malik Christensen periarfissarsigaluni aajuna. Naa, unaana aatsaannguaq qeqqanoorneqartoq. Lars Peter Broberg aamma qeqqanoorluavikkaluaramiuk. Kaalup sapangikkamiuk. Suu, Kaalu pissiartoorpallaalaannguatsiarami aatsaannguaq. Suu. Uani akorserialernermini. Nuka Peter Ottosen. Ilummut nalutsivoq. Steffen Høegh Møllerip arsaq siumoorniarlugu isimminnerliormagu sinaatungaaninngaanniit Nuuk ilummut nalutsisussanngorpoq. Kjeld Frederiksen. IT-79. Aapilinnguaq Sandgrenip isertissallugu maannakkut piareerpoq, kina Aapilinnguup taarserniarnerpaa. Aapilinnguaq oqinasuukasiugami aamma sinaatungaatigut unamminermi siuliini arsamik aallarussillualaavissortarpoq. Hans Rasmussen ilummut nalutsissalluni maannakkut piareersariartorpoq. Nalussissalluni. IT-miit nummer 9, Morten Fleischer, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aamma taakanngaanniit Kjeld Frederiksen. IT taarsiilerpoq. Anissooq nummer 13, Ivik Paulsen. Taarserlugu Apilinguaq Sandgreen. Apilinguaq Sandgreen. IT-79-ip uani unamminermi taarsiinera siulleq taamaalilluni pivoq. Minutsit 66-issaat aallartittorlu. Tamatumuuna Kjeld Frederiksenip målip toqarpallaarnit isimmikkaluarpaa. Målspark. IT-79-imut. Morten Fleischer, isimmitsilluni piareerpoq. Tamatumuuna siumoorpallaarnagu eqqorluarpallaarunannginnamiuk dommeri sigganngilaq. Frisparkertoqarnissaa Hans Karl Berthelsenip kissaatiginnguatsiarunaraluaramiuk Morten Lyberth qeqqanoorivoq. Nuka Peter Ottosenip IT-79-iminngaanneersup sinaatungaanut anisimmagu Nuuk ilummut nalutsissaaq. Arsinnaavoq immaqa una unammineq maannakkut ingerlarujoorpoq IT-p ingerlatikkusunneratut saassussitaarlugit sukkasuumik siumut saassusseriataarnissanut periarfissaqaqattaarpoq. Julius Motzfeldt, Jakob Fleischer qeqqanut aamma piareersarpoq tunneqarnissaminut. Tuneriarneqarpoq aammalumi Jakob Fleischer arsartiguaa. Iserteriarpaa Carlo Lyberthip asserluarlugu. Hans Karl Berthelsen aamma balanceerulluni orluvoq taamaallunilu siumut aallarussilaaraluarnini iluatsinngitsoorlugu. Aqqaluaq Lund. Arsaarneqarporli. Apilinguaq Sandgreen. Indkast. Nuka Peter Ottosenimut. Peter Fleischerimut. Tunioraterujoorpaa eqqissivillutik. Lars Peter Broberg sinaatungaanut ingerlatsinissamini periarfissaqarpoq. Hans Karl Berthelsenimut, Hans Karl Berthelsen. Qeqqanoorivoq. Hans Rasmussen peerluanngikkaa. Kuluka Ezekiassen periarfissarsiorpoq, iserteriarpaa, målilli qulaallugit. Soorluuna Nuumminngaanneersut arsaattuisa ilaat Minik Lyberth ippigisaqarpaluttoq. Suu, singernini ippigerpasikkamiuk. Aajuna aatsaaginnaq Morten, naagga Maattup, Jakob Fleischerip isertitsinissamut periarfissarsillulaavikkaluarnera Julius Motzfeldt. Offside. Utaqqisimavoq. Uanga angutissagaluarpata ugguartussaassaaq Jakob Fleischer chancerpaaluit atorluarsimasinnaasaraluani isertissimasuuni immaqa qularnaatsumik maannakkut siuaqqanerusinnaagaluarpoq. Suu. IT-mi. Suli minutsit 21 sinnilaarlugit Nuuk periarfissaqarpoq uani unamminermi angummateqqeriarnissaminut. Kisianni maannamut soorlu IT-79 unamminermi aqutsisuunerutisutut inissisimasoq. Tassa. Arsaq sukkasuumik taamatut sukkanertik atorluarlugu kontranik periarfissaneqattaarput immikkoortup aappaani. Sukkasoorpassuarnik arsartoqarami IT-79-ermiut. Hans Karl Berthelsen avammut Lars Peter Brobergimut, Lars Peter qeqqanunga kia siulliuffigissagaa. Malik Christensen isertitseriarnissaminut periarfissarsillulaavikkaluarpoq, aajuna arriillisinnera takussavarput. Lars Peter Broberg portunngikkaluamik qeqqanoorluarmagu. Aajuku Nuummiut paarlaanniaqqipput, tassani aatsaat eqqaasarput Nick Lyberth. Aammalumi tassa. Julius Motzfeldt arsaq kaamippallaalaarlugu Kalu Lyberth eqqissilluni taamaallaat Ja. Kalu Lyberth målmandiullaqqissukasiuvoq. Suu, taama oqaatigisarparput. Suli. Jakob Fleischer periarfissarsiorpoq, tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa. Avammut Hans Karl Berthelsenimut. Peri Fleischer. Arsaq eqqorluarpallaarnagu. Tassalu NÛK Minik. Taarsiiput. Anivoq nummer 3, Minik Lyberth, Lyberth taarserlugu. Nummer 17, Miki Egede Jensen. Ja, immikkoortup aappaata aallartinnerani aatsaat iseraluarpoq kisianni singernermini ajoquserpasikkami taamaammat aneqqippoq minutsit 25 isersimareerluni. Pilunnguaq Sandgreen, sinaatungaatigut oqilalluinnarpoq, aammali taamaaqataanik. Ja, Hans Rasmussen. Hans Rasmussen. Oh! Kaak. Teqeqqorpiarpiannguanut inissingaalluinnaqqissaarpaa, arriillisinnera takoriartigu. Kuluk Ezekiassen, isertitsingajalluinnarpoq. Takussavarput una arriillisinnerani. Aapilinnguup suliaq aallarnerlualaavikkamiuk Kuluk Ezekiassen. Teqeqquanuungajalluinnaqqeqqissaarpaa. Isersimasuunik kusanarnereriaqqissaqassanngikkaluarpoq. Suu. Chancet. Aamma suli periarfissaqarput Aapilinnguaq. Ai. Målilluunniorlugit chance. Aapilinnguup isernini malugisimissorpaa. Suu. Aamma oqilaqaaq taakkuuna talerpiata tungaatigut arsamik aallarussigaangami. Tassuuna 2-0-imik takusinnaasatsit siuaqqapput IT, kisianni immaqa chancet takutittuugutsigit immaqa nikinganeq annertunerungaatsiassagaluarpoq. Suu. Arlaqarput. Tamakkutoorlugu 100 procent. Ja. Suli Nuuk målinik nikingassutaasoq ataasiinnanngortissinnaallugu periarfissarsiorpoq. Tassa arsarnerup soorlu håndboldimut naleqqiullugu nuannernerussutaasa ilaat chancet aappaasa atorluanngikkaangatigit tassa aappaa suli periarfissaqartaramik namminermut ajugaanissaminnut. Arne Frederik Simonsen, Aqqalu Larsen. Aqqaluaq Lund, Morten Fleischer, Morten Lyberth. Morten atiimini, ja, atiata arsaarpaa. Aamma atiata frisparkerfigalugu. Mortakku Mortallu. Atiik, asu. Ja. Seqineq nueqaaq. Frisparkissagaanni iluarsinnaavoq. Målmandi takusinnaasai seqinermut annikillisinneqartarmata. Suu, tassa Steffen Høegh Møller, IT-79-ip målimiittua. Seqinermooqqajaavoq. Masianik misilittaarneqarsinnaavoq Nuummianit. Aqqaluaq Lund. Arne Frederik Simonsen. Kjeld Frederiksen. Ala. Atiini Kjeld Brock. Tunillualaanngissungajappaa. IT-79 suli ingerlatiinnaavik isertitseriarnissaminut periarfissarsiorpoq. Aapilinnguaq Sandgreen. Arpalassinneqaraluarpoq. Kjeld Frederiksen, saamiata tungaani. Naallerneqarpoq. Tassa aajuna immaqa ungasianinngaanniit misilissinnaasaat. Målmandimut takujuminaassagami qutsiaruni arsaq. 29. 79. Arsaq inississinnarlugu Kjeld Frederiksen. Qeqqanoorussaalluni piareerpoq. Immaqa sakkortoorujussuartariaqanngilaq. Qutsiakkut. Qeqqanoorneqartoq Morten Lyberth isertitsivoq, tassami måli nikingassutaasoq ataasiinnanngortillugu. Ippassaq aamma semifinalimi isertitsisuusoq Morten Lyberth. Minutsit 15-iunnaartut. Uani bronzennanniunnermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut unammineq pissanganarsiseqqippaa. IT-79 anguteriasaassaguni ugguatissaqaqaaq. Suu, periarfissarujussuit atorluanngitsuuqattaarami taanna Morten Lyberth. Arriitsinnaaq takusinnaavarput tassa seqineq akornutaangaatsiassagami IT-79-ermiunut. NÛK ataaseqartillugu isertitsivoq nummer 14, Morten Lyberth. Qeqqanoorneqartoq. IT-79 iluatsinngikkaa. Siumut Aqqaluaq Lundimut arpatassiissutigineqarpoq, Nuka Petersenip siulliuniupput, Aqqaluoqqap arsaarpaa, Aqqaluaq periarfissarsiorpoq. Iserteriarpaa. Måliliuniorlugit. Sungiusaasuat Kunuk Frederiksen silataata tungaanut ilungersoqataasupilussuugaluarpoq. Suu, aamma Aqqaluaq. Aajuna Aqqaluaq. Annerpoq periarfissarsiorniarnermini kisianni tuini annersissimanerpaa imaluunniit qanoq pinerpoq. Siulliuniunnermi ikusimmitsissimanerpoq. Ja, kiinamini soorlu anniarpasittoq. IT-79 indkast. Jerry Fleischerimut. Lars Peter Broberg. Kjeld Frederiksen. Misilivoq kisiannili. Periarfissarujussuugaluaq. Suu, Morten Lyberth siumut arpammat suli periarfissarseqqissinnaapput Morten Lyberth. Isiginnaartut nippappallakkamik. Ja. Christian Brock. Morten Fleischerip pissusissaa atuarlugu. Ja. Arsaarpaa. Suu, taamaammat dommeri Michael Egede Jensen oqarpoq soqanngitsoq. Julius Motzfeldt arpatassinneqarpoq, iserteriarpaa, Carlo Lyberth passerpaa, aappassaanik. Tassalu iserpoq. Måli nikingassutaasoq ataasiinnannguaraluartoq uani unamminermi siulliulluni isertitsisuusoq Julius Motzfeldt. IT-79 pingasoqartillugu isertitsivoq. Nummer 10, Julius Motzfeldt. Siulleq iserteriagaa Carlo Lyberthimit asserneqaraluartoq utersaarnerani måli inoqanngitsoq isertikkamiuk. Aajuna arriillisinnera takussavarput. Arsaq utersaarnerani inissilluaannarlugu. Anissalluni nummer 15, Jakob Fleischer. Iserlunilu. Jakob Fleischer taarserlugu. Aqqanuka Reimer. Aqqanuka Underberg Reimer maannakkut isertinneqartussanngorpoq. Minutsit 11 sinnilaarlugit uani unamminermi amigaataapput. Aamma Nuummiut arsartuinnut una pisoq uggornassaaq tassami. Suu. IT-p måli qaninngooqattaaleruttorlugit. Ja. Unammisut naligiitsilersinnaallugit målit qaninngooqattaaleruttorlugit IT-79-ip isertitsinera. Kisianni aamma takoqqipparput nukiit tamaasa siumut, tassami nukiit amerlanerit taakkua siuanut inissillugit periarfissarsiorniarneq illuatungaani aamma akeqartarmat. Minutsit 10 sinnilaarlugit uani unamminermi amigaataapput. IT-79 målinik marlunnik siuaqqipput, pingasoraarlutik Nuuk ataaseqartut. Arsaq anisimavoq Aqqaluaq Lund. Dommeri siggareersoq isimmitsummat. Indkast IT-79-imut. Minutsit 10 suli amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Uku naammassippata unammineq aamma pissanganarsinnaalluartoq aallartissaaq. B-67 aamma Nagdlunguaq finalimut unammissammata. Morten Fleischer, arsaq maannakkut siumut aallarussuvoq. Iserteriakkanilu iluatsinnagu. Siukkaasarnikuugami. Morten nalunnginnami sumiittut iserteraluarpaa. Kisianni IT-79-ip kinguarsimasuini Morten Fleischer uani unamminermi iliminut iluaqutaalluavissorpoq. Taakani inissisimaffimminni suliassaqalaaginnaavippoq. Suu, sukkaqigami aamma arsaq siulliuffigisaqattaarpaa unammineq naallugu. Aqqanuka Underberg Reimer utaqqisimasoq. Linjedommeri aalaterivoq. Carlo Lyberth siumungaatsiaq isimmitsisinnaasoq. Sinaatungaatigut Morten Fleischer periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorluarpaa. Julius Motzfeldt hat-trickingajalluinnaqqissaarpoq. Målit sannerutaat eqqorsinnarlugu arsaq utersaartoq. Suli IT-79 periarfissarsiorpoq. Kuluk Ezekiassen. Lars Peter Broberg. Siumukkani iluatsinngilaa, arriillisinnaanera takoqqissinnaassagunarsuarput aajuna. Morten Fleischer. Qeqqanoorsillualaavikkami. Taavalu målit sannerutaat eqquinnarlugu Julius Motzfeldt isertitsingajalluinnarluni. Suli IT-79 periarfissarsiorpoq. Kuluk Ezekiassen, taakanngaanniit misilissinnaavaa Aqqanuka Underberg Reimer. Ala. Aamma Julius Motzfeldt. Ja, niutaannguarluni mål. Aap. Periarfissat. Minutsit arfineq-marluk amigaataapput, unammineq uneqattaarfiunikuunngilaq, imatut sivisunerusumik passunneqartariaqartumik annertoqarnikuunngilaq. Aajuna Julius Motzfeldtip isertitsingajanera. Arsaq inississinnarlugu Nuuk maannakkut frisparkertussanngorpoq. Qutsiakkut qeqqanoorneqarsinnaanani målmandimut takujuminaassaqaaq. Kiap arsaq anisissimavaa. Nuummiunngooq taamaalillutillu IT-79-ermiut målip saavaninngaanniit aallartitsisussanngorput. Nukinguteqanngivipput aallartitseqqinniarnerminni. Minutsit arfiniliinnanngormata. Taamaappoq siuaqqallutillu målinik marlunnik. Steffen Høegh Møller. Nuka Peter Ottosen. Aqqaluaq Lund periarfissarsiorpoq. Iserteriarpaa. Aamma målit uniorujussuanngikkaluarpai. Ja. Isimmitsillaqqittukasiuvoq Aqqaluaq Lund. Atorluarsimasuuniuk pissanganarseqqissagaluarpoq. Tassa minutsit tallimat sekundillu 20 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartumi. Apeqqutaaginnarpoq Michael Egede Jensen qanoq sivitsuutisimassanersoq. Siorna pissartaasut IT-79 Nuumminngaanneersut. Ukioq manna soorluuna bronzennattutut inissinnialersut. Tassa taamatut isikkoqarpasippoq maannamut. Unali iserteriarneqartoq. Uu, ala. Kjeld Frederiksenip isimmillualaavikkaluarpaa. Målilli qulaallugit. Minutsit sisamat, sekundillu 30. IT-79 talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Aapalinnguaq Sandgren. Peri Fleischer. Nuummiut arsaattuisi ilaat Aqqaluaq Lund takanna nammineq anissinnarluni paarlaasarfiup eqqaani nalavoq, kiinnani patissimallugu arlaat annersimannguatsiarpoq unamminerup sinnera peqataaqqissinnaarpasigani. Suu, soorluuna alluumi. NÛK taarsiivoq, taarsiilerpoq. Taarserlugulu iserpoq Inunnguaq Olrik. Iserlunilu nummer 11, Inunnguaq Olrik. Tassalu taarsiinerit tallimat uani unamminermi Nuup periarfissaassani tamakkerpai. Karl Lyberth, qanorlu. Morten Lyberth. Periarfissarsiorpoq. Peter Ottosenimilli. Teqeqquaninngaanniit Nuuk qeqqanoorussanngorpoq. Piffissaliunneqartumi minutsit pingasuujunnaartut. Taassumalu qaavatigut dommerip sivitsuutaa aamma sivisoorujussuarpasinngitsoq. Kjeld Frederiksen qeqqanoorussalluni maannakkut piareerpoq. Tassalumi niaqqummillugu Leif Eskildsen isertitsingajalluinnaqqissaarpoq, suli periarfissarsiorput. Ala. Arne Frederik Simonsen. Avammut Christian Brock. IT-79 sukkasuumik siumut. Hans Karl Berthelsen arpatassiivoq. Julius Motzfeldt arpatassippaa. Aapilinnguaq qeqqani piareersimavoq, niaqummippaa. Kisiannili eqqorluarpallaarnagu. Aajuna Leif Eskildsenip målmandip angumasaa avaqqukkaluarpaa kisiannili Nuka Peter Ottosenip siulliuffigeqqaarlugu. Periarfissangaatsiannguaraluarpoq. Nuuk frisparkertussanngorpoq. Aammalu frisparkimi orlutitsisoq naalliisoq Nuka Peter Ottosen. Taarsiilerpoq, anilluni nummer 10, Julius Motzfeldt, iserlunilu nummer 22, Nikku Mathiassen. Julius Motzfeldt uani unamminermi marloraartuusoq aniartorpoq. Nikku Mathiassenimit taarserneqassalluni. IT-79-imiit nummer 4, Nuka Peter Ottosen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Unammersuarnerit ingerlaneranni Julius Motzfeldt isersimasarnermini isertitsigaangami ataasiinnaanngitsumik isertitsillattaarpoq. IT-79 periarfissarsiorput, Nuummiunillu arsaq siulliuffigineqarpoq. Christian Brock talerpiata tungaanut. Qeqqanoorneqarpoq. Iluatsinneqanngilarli, tassalu sekundit 30-annanngorput una nalunaaqutaq isigisarput malillugu. Unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Apeqqutaaginnarpoq dommeri Michael Egede Jensen qanoq sivitsuutigisimassanersoq. Minutsinik sisamanik unammineq sivitsorneqarpoq. Dommerip ilassutaa 4 minut. Nikku Mathiesen periarfissarsiorpoq. Taarseeqattaarnerit kingunerisimassavaat taakku minutsit. IT-79-ip isertitaa pingasuusut amerlanerusinnaagaluarput uani unamminermi periarfissat arlalippassuit iluatsinngitsooqattaalaarpaat. Taamaammat immaqa oqarsinnaavugut ajugaarpata matut nammagittaalliortoqarujussuassanngilaq. Aap. Periarfissat amerlanerpaat IT-79 pissarsiarinikuuai uani unamminermi. Lars Peter Broberg ilummut nalutissalluni maannakkut piareerpoq. Pisarnermisut qeqqaangullugu. Aqqalu Larsen. Morten Lyberth illuatungerpiaani tikissimaneqanngilaq. Maannali atiata Morten Fleischerip Nuup arsamik siumut ingerlatsileraluarnera akimmisippaa. Tassa ajornarsilluinnarpasippoq Nuummiunut, minutsit marluk sekundillu qulit atorlugit målit marluk isertinniarnissaat soorlu ajornaasavissasoq. Nikku Mathiesen periarfissarsiorpoq. Hans Karl Berthelsenimut, Hans Karl Berthelsen isertitseriarnissaminut periarfissaqarpoq. Avammut tunniullugu. Jakob Fleischer ajunngilaq, nummer 17-imiut kiatilik. Malik Christensen misiliigaluartoq. Målspark. Minutsip aappaa affaq. Taamaallaat amigaataavoq. Eqqaniassit IT-79-imut inissaqarput. Aapilinnguaq Sandgreen. Taannali straffemik kinguneqassanngitsoq. Michael Egede Jensen naliliivoq. Angiinnavillugu Morten Fleischer misiliigaluarpoq. Una anngitsoorani frisparkiusariaqarpoq aamma utoqqatserfigereerpaa Aqqalu Larsenip. Mianersoqqussummillu nittaavigineqarnermik taanna aamma kinguneqartussaassalluni. Immaqa isimmitsini kingullerpaaq uani unamminermi. Ilimanarpoq. Hans Karlimut soorlu. NÛK-miit nummer 7. Pilerinassasoq iserteriarnissaa. Aqqalu Saamiugami Larsen, Hans Karli. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Taakku Malik Christensenilu, Hans Karl Berthelsenilu arsap eqqaani piareersimapput. Målit uniungaatsiarlugit tassalu minutsit sisamat sivitsuutaasut qaangiutereerput, immaqa målisaapaninngaanniit Nuummiut arsamik aallartitsinerat pereerpat dommeri Michael Egede Jensen siggassaaq, taamaasippallu IT-79 ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunneranni bronzennattutut nalunaarutigineqarsinnaalerpoq maannakkut, tassa Michael Egede Jensen siggarpoq. IT-79 Pingasoraarluni ajugaavoq. Uani unamminermi Nuuk ataasereertoq. Taavalu ukioq manna normu 4-tut inissipput. Timersoqatigiiffik Nuuk aajukualu bronzennatut maanngaanniit taama pilluaqquagut. IT-79-ermiut siorna pissartaasut. Nagdlunguaq. Takanna nuannaattupilussuupput. Uku unammisut taamaalilluta malinnaaffigereeratsigit finaali aallartilerpat Nuup arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, malinnaaffigissassuugut aamma pissanganassannguatsiaqaat Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma B-67 Nuumminngaanneersoq finalimi unammissammata. Taakku aallartilaarpata Nuup arsaaffianinngaanniit malinnaanerput nangissavarput.